Оттон тылын илдьэ сылдьар омук сүтэн, сүмэлийэн хаалыа суоҕа диэн этиини истибиккит буолуо. Биһиги сахабыт тыла бу бэйэбитин эрэ кэрэхсэтэр буолбакка, атын омук даҕаны дьон интириэһин тардар. Биир оннук киһи Турция олохтооҕо Хасан Хайырсевер бэрт холкутук сахалыы кэпсэтэр буолбут. Кини дойдутугар төннөөрү сылдьан биһиги биэриибит нөҥүө республика олохтоохторугар бэйэтин бүөм санаатын тиэрдиэн баҕарар. Бүгүн сарсыарда Хасан биһиэхэ биэриибитигэр ыалдьыттыы кэллэ. Хасан, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бу саха тылын үөрэтэҕин, үөрэтэ сылдьаҕын. Бу дьиэҕэр төннөрүн чугаһаата дии? Оннук. Хайдах дьэ бу ааста? Түргэнник ааста. Түргэнник ааста. Төннүөхпүн олох баҕарбаппын. Сөбүлээтин. Сөбүлээтим. Наһаа түргэнник ааста. Икки ый буолла. Э, һин өр булбуккун дии. Икки ый буолла. Сатаннааны эмиэ кэлиэхпин баҕарабын. Дьэ үөрэ көрсүөхпүт кэлэр. Оттон бу тылы бастаан кэлиигэр уонна билиҥҥи кэлиин билиин холобура тэҥнээн көрөр буоллаххына, тугу саҥаны биллин? Саҥа тыллары үөрэттим. Манна манна элбэҕи биллим. Урут куоракка куоракка миигин көрөллөр этэ. Мин сахалыы саҥарарбын. Ханнык омуккунуй диэн ыйытар этилэр. Аха. Билигин ыйыппаттар. Сахалыы саҥарабын, онтон эппиэттииллэр, онтон ыйыталлар. Эн ханнык омуккунуй, хантан сылдьаҕын диэн. Турция сахатабын диибин. Кинилэргэ кэлэллэр. Тас дойду сахатабын диибин. Онтон бу саха тылын үөрэтиигэр ордук туохха ыарырҕаттыҥ Хасан? Тыаҕа Турцияҕа үүммэт үүнэйилэр бааллар. Биһиэхэ дии? Аха, Саха сиригэр. Оттон туохтар, кыыллар бааллар. Мин ити тыллар турак турактыы тылбаастарын эмиэ Билиэххин баҕараҕын. О, билбэппин. Ээ, билбэккин. Манна көрөмүн холобур чубуку дииллэр, антон элик дииллэр. Ити тыллар ыарахан этэ миэхэ. Ол гынан баран билигин билэбин өйдүүбүн. Отон аттара, хаптаҕас диэн тугуй, монион диэн тугуй билбэт этим. Тааҕы сылдьан онно үөрэттим. Кыратык ити ыарахан буолла. Хорох билэҕин ити атын улуустарга моонньоҕону дьордьума дииллэр. Итинник каалга эмиэ бар. Атын атын Билбэккэҕин буткуйуоххун сөп дии. Оннук оннук. Кымырыт дииллэр холобур. Атын түөлбэ тылынан элбэх ааттаах эбит. Кымырыт диэн. Оны тип улуустарынан эмиэ саҥарыыга даҕаны эмиэ уратылар бааллар дии. Ону бэлиэтии көрбүтүн. Көрөн, холобур, хоту дойду дьонун билэбин. Саҥардахтарына билэбин. Антон туох түөлбэ тыллары кыратык билэбин. Миэхэ тылдьыт баар этэ Турцияҕа. Чинчийэн көрбүтүм. Ол иһин түөлбэ тыллары эмиэ кыратык билэбин. Ото ити уопсайынан бу үөрэтиигэ ыарахан тыл эбит да биһиги саха тыла? Мин инньэ диэбэппин. Үөрэтэргэ миэхэ мин санаабар чэпчэки. Мин хөбүлүүбүн. Ол иһин миэхэ чэпчэки кэлэр. Биир сылы быһа нуучча тылын үөрэппитим, ол гынан баран саҥарар, өйдүүр кыаҕым суох. Кинигэ эрэ ааҕабын. Саха тылын буоллаҕына түргэнник үөрэттим. Онно чугастык ылыннын да бэҕэ? Оннук. Биллэн турар, уруулуу тыллар. Туракты уонна сахалы. Ити эмиэ миэхэ күүс-көмө буолла. Онтон дьэ бу тылтан тэйэр буоллаххына, уопсайынан Саха сириттэн эйиэхэ хайдах санаа хаалла, Хасан? Саха сирин манна бу кэрэ түгэннэрбин, ахтыыларбын сүрэҕим тэбэрин тухары умнубаппын. Саха сирин дьоно-сэргэтэ ыалдьытымсах. Онно сахалы саҥарар омугу көрдөхтөрүнэ убастыыллар. Ол иһин махтанабын кинилэргэ. Наһаа үчүгэй ахтыыларым бааллар. Дьэ, истиҥ тылгар махтанабын, Хасан. Онтон бу дойдугар тиийдэххинэ, эмиэ бу үлэҕин салҕыыр былааннааххын дуу? Саха тыла мин үлэм. Мин университекка саха тылын специалиста курдук үлэлиибин. Ол иһин ыстатыйалар, кинигэлэр суруйуохпун баҕарабын. Саамай улахан сыалым буоллаҕына биир саха олоҥхотун тылбаастаахпын баҕарабын. Хасан эйиэхэ махтанан тураммын бу Үйэ сурунаал саҥа нүөмэрин бэлэхтиирбин көҥүллээ махтанабын. Онтон күндү көрөөччүлэр билигин Киджах махтанабын диэн ырыа сүрэхтэниитэ.